Fyrir að få að levera penning til virksemið sem svimjefellan að reka var skipað fyrir stúlskonsert. Það voru balkar frá 70 og 80 árnum som spaldu. Hesi lörfisbalkarna var rættilega góð. Fyrstu balkur af pallin hetta kvöldi var Satisfaction. Balkurinn var upprúnalega manna og svoleiðis. Jakob Albrek Eliasen sang og sólugittar. Óli Olsen sang og bassgittar. Henrik Kristiansen sang og rytmugittar. Súni Eliasen trommur. Vatis var en annan balkur frá 70 år. Balkurinn var ekki lengt lúf leiða, men balkurinn spaldi á popkonsert og fugla fyrir. Og tann tóa svo neðanfram í Elis gaf balkurinn sér að gá við með. En annan balkur frá 70 og 80 árum er verðar. Balkurinn var upprúnalega manna við sýskina bötnum Súna og Jakob Albrek Eliasen og frá Sunnu Kona og Ulla Jakob Jónsson. Sagnir tá Ingun Eliasen og Egil Ennarskór kom í balkin verð að selja dansalínan í tónleikum fórsunum við spalt. Særlega verða tólum í Tjapa, Susi Quattro og Lífnund og John, som verða skrónd. Væren verða balkur hérna og í Negvar, balkur spaldi í öllum danshjörðum og fengjum. Þegar fólk særlega byrði mest í verða frálega sængjum til yngum. Lutjuarum var bærar að trappa allan. Það var Jónsvein og Hamba Norgina, Jakob Alberg, Agitarnsang, Ola Jakobas, Sunnudrömmur, Ungundsang.